guys, welcome to my YouTube channel. So di video kali ini aku pengen buat squishy haul. Aku tuh sebenarnya udah dari kemarin, cuma ya agak ada halangan gitu, jadi yang nggak jadi deh. Tapi sebelum nonton, please di like dulu dan subscribe bagi yang belum, dan share juga ya ke teman-teman kalian, biar teman-teman kalian pada tahu video apa lagi yang terbaru gitu dari temen gitu. Nah kalau aku harus bicaranya lama banget ya, maafkan lah, tapi langsung aja, let's get started. Oke, jadi squishy yang pertama adalah Bread Blue Melody. Ini nggak terlalu slow gitu, jadi soft banget. Next itu ada ini donut blue. Dia nggak slow tapi dia soft banget, asli soft banget dan lucu gitu. Nih sebenarnya aku pengen keluarin, cuma dia tuh kayak ada gula-gula gitu loh, jadi next ada mini pandawan. Ini aku lanjut aja karena biar cepet, aku mau pergi. Aku bikinnya sempit-sempitan sih waktunya. Ini aku sebenarnya ada yang cowok, cuma nggak tahu yang cowoknya, jadi kurang tahu. Dia wanginya kayak wangi kopi gitu, nggak tahu. Next ada ini ice cream. Rata-rata squishy aku itu semua blue. Cornnya itu kayak lebih soft gitu dan wanginya original gitu, kayak nggak ada wanginya. Next itu ada mini deku. Ini lucu banget, dia soft banget and slow, agak slow ya. Ini keychainnya wangi kue banget tuh. Kalian masih puasa ya, harus kuat dong karena udah tidak. Next itu yang terakhir, ini ada medium panda. Ini sebenarnya dari fake banyak banget sih tuh, gara-gara apa kan kalian bisa kelihatan tuh. Ini sebenarnya wishlist aku banget yang medium, cuma baru dibeliin kemarin karena kemarin kebetulan aku lagi ke Blok M Square dan aku ini bukan bermaksud untuk pamer gitu ya, aku kayak cuma ceritain doang squishy baru aku itu apa aja. Dan ini aku belinya di Julian Shop. Jadi di sana tuh kayak ada apa ya, kayak ituan gitu. Sorry kalau misalnya berisik, ini slow banget, lumayan slow sih. Aku nggak tahu ini kalau squishy kenapa ada mata ini tuh. Aku baru tahu, kayak mata kayak boneka biasa gitu. Dan ini yang bagian bawahnya, yang bagian kakinya ini ada daunnya juga, ini lucu. Ini keychainnya ada di tuh. Dan pokoknya lucu banget, wishlist aku banget. Sebenarnya wishlist aku itu nggak ada kayak matanya kayak gini, tapi ya udah nggak apa-apa ya. Oke guys, thanks for watching this video. Kalau kalian suka jangan lupa untuk di like juga. Tadi aku sebelumnya udah bilang ya, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Subscribe itu free dan tidak dipungut biaya sedikit pun, dan juga jangan lupa untuk di like juga tidak dipungut biaya sedikit pun. Oke guys, thanks for watching. Ya aku cuma bisa ngasih ini doang, sebenarnya aku nggak mau banyak, nggak terlalu pengen